Bukan main, guys, kita da batunggu pa dia so 2 jam. Kente we, lama skali. Oh Tuhan, untung kita belum basadia, anjay. Kita kan udah uni dang, kwa. Ki adenya ndak biar juga. Tapi laki baru pulang dari kobong. 2 jam, guys, kita batunggu pa dia. Kamu pigi begitu? Ya. Cinca? Yes. Kenapa emangnya? Nggak boleh aku pakai celana pendek. Tidak, no. Ini tidak sih. Nah, tapi serius sekali, Pemar. Masa akan dia begitu? Ini babi so ini dia, kwa. Siapa? Bisa mende setang. Aduh, kamu. Nah, coba. Mari sini, mo kopi jo dulu tu, apa? Kenapa, kenapa, kenapa? Di bengkel rumah gimana? Tanya pakai celana panjang, guys. Slop ye ye. Slop ye ye. Siapa yang celana begitu ya? Mending bilang celana opa-opa kiri. So itu dia, so itu dia ada kasih celana itu no kita. Maya. Mana stop mo pakai celana itu, celana opa-opa itu. Oh, Tuhan. Ada beli celana begitu, Je. Ada yang Cari celana yang begini, bukan yang itu. Kasiang. Tuh guys, tangkat. Apa boleh mana ini? Jam 2, guys, tong dua OTW ini. Mar nggak terlalu panas. Iya. Jadi tong dua berjalan jam-jam begini ulang. Kan bawa kacamata tadi. Jadi torang mo pigi Dumagin. Kan baru-baru tuh cuma sampe Pantai Kuno. Jadi torang ke Dumagin, guys. Nanti mo lihat tuh sisi gelap Dumagin. Sisi gelapnya. Oke, guys.